A qua tendrò una macchina? A qua tendrò una macchina? A qua tendrò una macchina? Di manapun Qinglong terbang, kebaikan turun seperti hujan. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Kelopak bunga terbuka, kemerbah berembut dan akhirnya aku bangkit serta mekar di sini Jangan lupa like, share, dan subscribe ya! Jangan lupa like, share, dan subscribe ya!